nelitum ingthin chepathelo. Labangso phubong along, labangso ahumchom atum aphan nangtum Karbi alongle aron re pen kedo dak pen damnon pulo. Lamsam pen thanlo. Halabangso ateng lamsam lamthu lamdok pen kachingki ateng pen alat alanglitum ta kechokche chechini lor masi dak pen thurlap. Lasi pining 2023 an ke nelitum ningkan phli kechok ateng lo. Lasi ning arong meme labangso arong ningkan phli kechok pen ta non don 41 nangthir-etlo. Lapen ahoi mate Nagaland ahoi, Nagaland a-border pen Karbi rongsopi don 100, Karbi rongsopi don 200 kemanji ke dak Nihang Karbi rongsopi pen henlo. Athe labangso aphrang Borlengri punon, Chotelengri punon bang akhei atum si dothiplo. Thanglang ave bang akhei atum le do putame Karbi Anglong alongle arlo si kedolo. Ta puvoiphit tame ilitum akhei atum ta methang alongle phelang penang apot, methang alongri along ke rong bang chokim vek nangji, lapen rong kachokim pathir nangji pu pen non pining ningkan phli kechok dot, don 41 kepleng abang ke nelitum ta ning arong meme. Ahok, nelitum pangrumpet pen labangso ahavar nelitum don 200 apharman nelitum kethik pon do. Lapen don 200 apharman alongle phelang tame nelitum chethak laplo. Lasi don 200 apharman anuttin tame hem ke chikimlo. Lasi kethirthip abang ke non ningkan phli kechok an ke dak don 41 ke soselo. Lasi mo kevangjilang arni tame labangso arong nangthirpo, nang-ingjang bompo, kave ahormu ta nangdo bompo. Athe non labangso Nihang Karbi rongsopi aphan ilitum Karbi Anglong Autonomous Council pen ta isi nangkanghon angthek nangklang bomlo. Nangkanghon angthek nangklang bomlo pu alam abang ke lalo, nelitum aphong aphong labangso arong apharman longle apatta kehang dam putame CEM sir Doctor Tuliram Ronghang nangkachingkidun kaita aning klarsap pen nangkachingkidun dun. Lapen non hejong tame Nihang Karbi rongsopi arong pen chenglok Tebok Terai arong an chelangsi ha CEM abanglo mane CEM ahem along damsi ilitum kadokave tame ilitum akesung, ilitum akemang chethan damlo. Halabangso kachethan dam ahut tame CEM sir abang Amar Tisso, Revenue EM lo, mate Agriculture EM lo aphan hangdetsi Nihang Karbi rongsopi aphan prapjin pen longle apatta abang pinangpo pu alang pingkhatlo. Lasi office akam ke nang chiklo jon jonni pen chunche. Bonta me ilitum a-CEM labangso arong aphan kachinghon kedokok ajoine alangli EM sir aphan pingkhat-etlo pulo tangte ilitum ke labangso arong ke kethir pamelo pule mane chipu te choklo.